Маршалла ду шуьга, махкахой. Дала беркате дойла вай тахана юха а цхьаьнакхетар. Бакъду, кху деношкахь, хӀокху баттахь вай студи чохь сих-сиха хуьлу цунах дерг хьахадар. Вай некъаш тӀехь хуьлуш долу зуламаш, вай еш йолу авариш, цигахь хуьлуш йолу новкъарлонаш. Юха а, юха а ала догӀучух ду, вай мехкан куьйгалхочо ма-аллара, цхьа стаг велча а, иза вайна лакхара ца оьшуш йолу показатель ю. Некъа машенаш еш йолу авари, церан тӀаьхьалонаш, цуьнан бахьанаш, и орам, оцу зуламан орам мичахь бу те аьлла, и дийцаре дан, и хьахо Ӏалашо йолуш юха а рогӀера цхьаьнакхетта вай тахана студи чохь. Ас шуна бовзуьйтур бу вай къамелехь дакъалоцуш болуш, шуна массарна дика вевзаш волу вай Нохчийн Республика ГИБДД лакхара инспектор волу подполковник полиции Кадимагомаев Лом-Эла, юкъараллин зӀенийн, динан урхаллин департаментан куьйгалхочун заместитель волу Эльмерзаев ИсмаӀил. Шу шиъ марша вогӀийла. Лом-Эла, вай къамел долочу хенахь некъа машенаш, некъа авариш, цу тӀехь долу зуламаш аьлча, уггар хьалха дагадогӀуш дерш шу ду, шу сотрудникаш бу. Хууш ма-хиллара, вай паччахьан омрица кхоьллина оперативный штаб ю-кх. Ю. Коьртехь шена вай мехкан Совет безопасности куьйгаллехь волуш волу Усмаев Вахита, Россин турпалхо волуш волу Усмаев Вахита, хьалха волуш волу, Джихад аьлча дика вевза иза. Цу штабехь болх беш шу ду, шун и штаб ца хилча, цул хьалха болх беш, цул тӀаьхьа бан дезачех ду. ХӀинца тахана вай къамел доладалле, ахьа элира, хӀокху 10 баттахь, хӀокху дӀабаьлла болчу 10 баттахь 1135 къаьркъа мел вогӀуш волу стаг сацийна аша аьлла. Суна хьахетарехь, уьш совцийнарш хир бу, и цифра, суна хьахетарехь, пхеанна умножить йича, сов хила магар тӀе ца кхаьччарш. Ма-дарра аьлча, шу накъостий ницкъ хилла-кх, 1135 хӀусаме догӀуш долу зулам сацо, оцу 1135 хӀусаме богӀуш болу боккха бохам сацо, оццул тезетта ца хилийта бахьанаш лелийна-кх аша. ХӀинца тахана оперативный штаб кхоьллина, Совет безопасности болх беш ю, шу болх беш ду. ТӀаккха вай ГИБДД-хь уггар тоьлларш машенаш ю, уггар тоьлларг вооружение ю, система слежения ю, видеонаблюдение ю. Ну, ца хаьа суна, хӀокху махкахь кхин йоцуш йолу ерриге ресурс ю-кх вай. Цул уггар коьртаниг и болх беза а безаш, и болх бан а хууш, и болх бан лаа а лууш болу сотрудникаш бу. Делахь а баларш лаьтташ ду. ХӀинца тӀаьххьара хилларг Аргун-гӀалахь адамаш дойуш хилла йолу авари, и зӀе хаьдда йоцуш схьайогӀуш ю. И гӀуллакх сацо, и Ӏенаш долу цӀий сацо, ма-дарра аьлча, оцу новкъахь болу тӀом сацо вайна ца тоьуш ерг хӀун ю те хӀинца? ХӀун ца тоьу те вайна? Деллахь, чӀогӀа нийса хаттар ду ахь динарг, Сайд-Мохьмад. Комплексный хаттар ду. Ца тоьуш дерг аьлча, доцца аьлча, сан ала хӀума-м ду бакъдерг дийцича цунна. Уггар чӀогӀа, уггар хьалхара, уггар доккха долу бахьана, и аваришкахь и сингаттамаш болуш, сингаттамаш боху хӀун ду? Оцу аваришкахь саг кхелхача, я саг лазича, я оцу шен лазорах саг верза ца веш, заьӀап виссача, цул боккха сингаттам бу сагана. Тхо цхьана больнице кхаьчча, цхьана заьӀапчу цу тӀехула оцу аварикахь лазийначу саго аьлла долу хӀума суна диц ца ло-кх. Деллахь, Лом-Ӏела, Дала шена, Далла харцахь ма хазийла ша алар, ша-м ша велла хилуьйтуш вара хьуна. ХӀунда ша кхин пайдана хир вац боху, хьалха хилла волу саг со хир вац боху лоьруш аьлла, элира цо. Оццул боккха сингаттам бац цхьа а оцу аваришкахь. Авариш ма адамаш мел ду, некъаш мел ду, некъаш тӀе лелаш машенаш мел ю, авариш ма хир йолуш ю. Уьш хилла а ю, йолуш ю, хир йолуш ю. Делахь а вайн Ӏалашо хӀун ю? Вайга болуш болу сингаттам хӀун бу, вай паччахье болуш болу сингаттам, цо кхайкхам беш дерг хӀун ду? Оцу аваришкахь баларш дуй, уьш ла ца ло, паччахье а ца лало, нахе а ца лало. Шайн доьзалшкахь а, шайн саг кхелхиначу доьзалшкахь а Ӏад иза. ХӀунда аьлча доьзал кхобуш лелаш волу доьзалан да кхелхича, я оцу доьзалан ден дукха везаш волу шен цхьа доьзалхо кхелхича, я а долу доьзал цӀа а, цӀий а лелош йолу хӀусамнана кхелхича, оцу хӀинца ахь хьахийначу оцу Аргуне хилла йолу тӀаьххьара авари, цигахь зудий, майрий охьадогӀуш, майрачо охьайоссийна иза зуда. ЧӀогӀа опасный меттиге охьайоссийна цо иза. Прямо с Аргуна выехать дина в сторону Грозного ӀобогӀуш, нефтебаза ю-кх цига Татаев, база Татаева. Скоростной некъ тӀехь. Скоростной некъ, четыре полосы. Оцу водителашна гуш, кхаа полоса водителаш сойцина а зуда дӀа чу хьаьдча некъал дехьа хьада, нийхьа яла. Юха некъ разделить беш бетонный парапет ю цига, высотой более метра йолуш. Оцу керта тӀехула а йолуш дехьа яла, чу едда хилла зуда. ЙиълагӀчу крайней левой полосе йогӀуш йолчу «Волги» водителан иза га ца гина иза зуда. Цунна га ца гина. Цо ма вогӀур тӀе тоьхна цунна. Гуш хилча тухур ма яц. Тухур яц. Хьалха цунна справа сессна йолу иза зуда дехьа ялийта «Газель» сессна, грузовик. Цунна тӀехьа йогӀуш оцу «Волги» водителан га ца гина иза зуда, йийна иза. Цига лазийна, цунна Дала гечдойла. Иза ма ца лоьхуш кхаьчча зулам ду. Ду, ца лоьхуш. Дан гӀерташ хилларг дац. Дац. Дукха болуш болчу хьокъехь, вай, суна главный эггур хьалхо чӀогӀа долу бахьана ала лаьа. Вайн хуьлуш йолу авариш, валлахӀи, правила юй, иза правила дорожного движения, иза кӀезиг хаьа я иза вообще ца хаьа аьлла еш ма яц, валлахӀи. Дукха ерг оцу водителашца гӀиллакх ца хилар ду-кх. Цаьрца культура ца хилар ду, уьш дисциплина цаьрца ца хилар ду, лерам ца хилар ду ваьшна нахана. ХӀинца вай дуккха хан ю, вай машен тӀехь лела дуккха хан ю. Иза хӀинца ахь дуьйцуш долу гӀиллакхаш ца хилар, и хӀинца даьлла ду, я хьалхе дуьйна иштта хилла и вайна, цу тӀехь тидам ца бина те? ХӀуттучул дика хӀума дара, лерам а, гӀиллакх а ваьшна юкъе, шофершца. Машен йоьхна цхьа лаьтташ шофер хилча, тӀехваьлла дӀа ца воьдура-кх шофер, саца а соций, хьуна хӀун накъосталла де деза? И соьгара хӀумма оьшуш ю хьуна, машен йоьхна лаьтташ ву-кх хьо новкъахь, олий. А тахана, водитель хьайна вовза веза дуьхьал новкъа кхетча куьг айдичи, ваьшна дӀа хьовсуш ца хуьлу. Может быть, это из-за интенсивности движения, машенаш дукха йолу дела, может быть. Но делахь а, хӀинца тӀаьхьа окху последний вот этот год, ала йиш яц сан, иштта дац аьлла, всё-таки кхеташ бохуш бу нах, ну, яра цхьа ши шо кхаччалц тӀаьхьа, цул хьалха хилла йолчу заманкахь вообще лерам бацара юкъе. На по главной хьавогӀуш цхьа водитель хилча, со второстепенной выехать дан дезаш, лаьтташ, пробка а хӀоттийна цхьа лаьтташ водитель хилча, главный вогӀуш волчо шен преимущество юй цуьнца, а шен преимущество шена использовать де сих ца луш, Делан дуьхьа шен нийят дина, окху сайн бусурбе шен некъ буьтуш бу-кх ас аьлла, сесча, цуьнан Делера ял ю. Адамалла лелош, бах? Адамалла лелош, гӀиллакх лелош, лерам лелош, ворхӀе даха дуьйна хьа вай бусулба а долуш, вай нохчашца хилла долу, вай ворхӀе даха дуьйна хилла долу гӀиллакхаш дуй, уьш ду-кх ас дуьйцурш. А гӀиллакхаш ду-кх оцу тахана водителан оьшуш дерш. Новкъарлонаш еш дерш, хӀинца иман, гӀиллакх вай дийца долийча, суна, Исмаиле дош далара. Хьажал, Исмаил, хӀинца, вай лакхахь ма-аллара, Лом-Ӏелара, кхера погонаш лелош болу, берриге а сотрудникаша, хӀорш шайн балха тӀехь тахана цхьалха бац. Бакъду, кхера коьрта гӀортор, коьрта гӀортор и вай мехкан паччахь ву. Иштта паччахьо гӀо а деш, иштта и тидам бохуьйтуш, хӀора проблемина шен-шена Россехь регионаш я ма яц, и шуна дика хаьа, шайна еш йолу терго дика хаьа, шуна лакхахь ма-аллара. ХӀинца шу муфтият декъашхой, шу департамент декъашхой, тӀаккха кегийрхой министерствон декъашхой, иштта дуккха бу-кх шуна гӀо деш болу накъостий. Тахана шу, Исмаил, муха, таро хуьлу и вайн некъа тӀехь болу и хьовзамаш, и зуламаш, и сингаттамаш, и тезеташ, уьш лахдечу агӀор кхарна хӀун накъосталла дан таро хуьлу шу? Муха дашца? Бакъдолуш тахана вай дийца долийна долу къамел лазаме къамел ду иза, хӀунда аьлча ша тӀамехь санна нах балар нисло вай оцу некъашца. Тахана вай департаменто, тӀаккха вай духовный управленино беш болу болх, иза ахь билгал ма даккхара, Сайд-Мухьаммад, дашца долу къамел ду вай. ДӀа а волуш долу дош дуй, Делаца, Делан цӀе яккхарца, гӀиллакхехь хиларца, цунна кхайкхам бу вай. ТӀаккха вай паччахьо и тема вайна юкъе яьккхинчу хенахьа, вай департаменто хӀинца четвёртый квартал ю-кх вай дӀайоьдуш окху шеран. Окху четвёртый кварталехь еккъа вай департамент хьалаьцча, департаменто 200 сов именно оцу ДТП-н направлени йолуш мероприятеш йогӀу еш. ТӀаккха уьш хьанца еш ю аьлча, тахана вай школехь долу бераш. Шайн департаментехь ю аша уьш, я дӀай-схьай а доьлхуш учрежденешкахь? ХӀаъ, и департамент белхалой ара а бовлий, совместно с духовным управлением, тӀаккха с Министерством по делам молодёжи, вай Миннац, тӀаккха и некъаш тӀехь еш йолу профилактический мероприятие, соответственно, ГАИ-ца цхьаьна еш йогӀу, тӀаккха ГАИ-ца цхьаьна хуьлуш? ГАИ-ца цхьаьна а нисло тхан. Хуьлу. ТӀаккха вуьшта болу белхаш, хӀинца ГАИ-ца цхьаьна тхо доцучу хенахьа, тхан ведомстваш арадовлий, церан белхалой вовшах тохий, хӀунда аьлча машенаш тӀехь дукха ма буй вай нах. ТӀаккха цу кепара машен тӀехь воцучу пешеход ма вуй вай ларвала везаш верг. Цаьрга хӀоранга пешеход волчунга шен низам ларде, тӀаккха водителе хьайн правила дорожного движения ларъе. Плюс к этому, тӀаккха Дала хӀун боху, Элчано хӀун боху, вай бусалба динца а, вай Ӏадатца а, гӀиллакхца а муха хила веза техьа бохуш долу и кхайкхам вай беш берг. ХӀунда аьлча и сихалла ю-кх иза, и сихалла бахьана долуш, я пешеход сиха хуьлу, я водитель сиха хуьлу. И сихалла бахьана долуш хуьлуш ю-кх и ДТП. ТӀаккха и сихалла вайна ма хаъара шайтӀанера ю иза. Дала Къуръан чохь масийттаза 100 сов кхайкхам беш бу шен лайшка. Ша шуьца хила лууш дуй шу, боху Дала? Собар дечарах хила шу. ХӀинца аьлча суна дагадеара, Дала декъал йойла иза, тхан нанас, тхо кегий долчу хенахь, ша иштта тхоьца юххе машен тӀе а хиъна, араяьлча олуш хилла дешнаш, сихалла дика яц, сихалла шайтӀано йоьйтуш ю, сихалла аьлча. Тхан нанас алара, бераш чехка ма яхийтийша хӀара машенна, шегара олуш хилла цхьа а суна цо. 70, 80 хьо сов ваьллачул тӀаьхьа, Дала ша хьуна иштта юкъара дӀаваьлла аьлла ду, олий, иштта кхерам тасара тхуна. Лом, хӀинца вай тахана некъа тӀехь долу зуламаш, ахьа элира, правилаш ца хууш берш, баш дукха ца хуьлу аьлла, делахь а, уьш бац бохург ма дацарий хьан? Дацара. Ахьа автошколехь дешна яхна хьан праваш, маца яхна? Дукха хан ю хьан праваш йолу? Ас праваш хьаэцна ди дуй, ас сайн день рождения санна дагадогӀу суна. 18 марта 1975 год. С отличием. Ну, дийшира, маса баттахь дийшира? Ялх баттахь дийшира. Ялх баттахь дийшира. Хьажалахь, хӀинца вай шиъ тахана хӀокху студи чуьра ара а ваьлла, оцу новкъа а ваьлла, хьо дуьхьал волуш, вайшимма цхьа 10-15 машен саца а еш, хьо гича-м ца дийца мега цаьрга, 10-15 машен саца а йина хаьттича, оццул беттанашкахь дешна ша олуш волу водитель вайшинна дукха гур ву аьлла ца хета суна. ТӀаккха кхин цхьа хӀума а ду. ХӀинца вай и дийцам долам до вай, делахь а кхачам болуш цунах дийцаре дой хӀума ца до вай. Вайна юкъахь хуьлу-кх цхьа, вай хӀара-м ца аьлча бакъахьа хир ду, ца аьлча гӀиллакхахьа хир ду аьлла а хеташ, ца олуш дитчи и проблема сов йоккхуш, цхьацца хаттарш хуьлу. Тахана, нагахь санна хьан машен елахь, эцна елахь, ялийна елахь, цхьамма елла елахь, хьан машен елахь, праваш каро вай махкахь проблема яц-кх. И праваш харц бан, и праваш яха некъ а шуна юкъахь хьо бакъдерг дийцича, аса сара дӀаветташ вац хьуна, хьо аса наха чӀагӀо ян йиш йолуш, оцу хӀуманна цӀена ву массо а хенахь. И праваш яха меттиг а мичахь карайо оцу нахана? ГАИ юкъахь ца хилча, автошкола юкъахь ца хилча, праваш йохийла дуй? Дешар, курс обучения, ас доьшуш санна ю аьлча, оццул дешна ахь аьлла хеттича, оццул дешна аьлла са карор вац элира ахь? Элира. Дукха карор вац. Цара цхьа а карор вац, хӀунда аьлча хӀинца кхаа баттахь ме деша а ма ца доьшу. Цундела боху ас. Хотя машенаш сиха ерш, более качественный ерш, более техническом плане сложный ерш, шо шаре мел дела, сложнее, сложнее йолуш машенаш арахоьцуш йоллушехь, К сожалению, к моему лично сожалению, программа обучения сокращена ровно на 50%, чем те советские годы. В 78-м, 75-м году ас праваш хьаоьцуш, доьшуш, это движение иштта чӀогӀа яцара. Машенаш кӀезгара. ХӀинца и обучение вай хьахийча, маца вахана хьо тӀаьххьара автошколе вай республикехь? ТӀаьххьара автошколе. Муха сурт гина хьуна цу чохь? Буквально 3 недели назад ДОСААФе хилла со, церан хӀинца новые технопрограммы юкъа, принятые Государственной Думой Российской Федерации по подготовке водительских кадров. Яра лазам Чеченской Республики хилла Ӏаш ма дац, яра зуламаш аваришкахь даш ду. Иза Россия дукха ду. Ну, дукха Россия ма дуй, Россия. Кхечу регионашкахь дукха хилар вайн цунах паргӀато ца волу. Ца хуьлу. Цундела ас хӀун боху хьуна аьлча, на уровне Российской Федерации правительства рассматривается и делается, принимается разного рода решения ю йохуш. Ну, царех цхьаъ ю-кх программа новая, программа обучения. 24 гектар земли хила еза оцу автошколе. На этой земле специальная автошкола хила еза. Оцу автошколе чу классаш в соответствии с государственным стандартом оборудованы хила еза. Моточасть Ӏамо, правила дорожного движения Ӏамо, наглядная агитация йолуш, учебные методические пособиш йолуш, теория Ӏамо. На практике Ӏамо, вуьшта. Короче, хьалха тхан Советский Союз йолуш, ас доьшуш хилла долу хӀума дуй, иза хила деза боху кхара хӀинца. И автодром Ӏалашъеш ДОСААФе, зампредседателем ДОСААФа Чеченской Республики Тайсумов Сайд-Ахьмад волче вахана хилла со, цуьнца цхьаьна, цара оборудовать еш йолу автодроме хьаьжна со, чӀогӀа дика еш ю цара. Реза хилар йо? ЧӀогӀа реза хилар. Алама, хьажалахь, хӀинца вай юха оцу праваш тӀе ца веача ца волу со. И праваш харц эцахь, бакъ эцахь, цхьана эца а оьций, уьш кисана а йохкий, ара волу стаг тахана машен а оьций. ХӀинца уьш эцар, уьш караяр юкъара дӀадаккха механизм кхолла таро яц вай, масала. ХӀинца хьажал ишколашкахь луш, единый государственный экзамен ю-кх, где ю цигахь адам фактора кӀезгий йолуш, адамо новкъарло а ца еш, цо гӀо а ца деш, ша чекхвалахь, шен хьекъал чекхволий, ца валахь, ца волий дӀавоьду и. ХӀинца Европехь пачхьалкхашкахь водительский праваш муха йоху хаьа хьуна, хаьий? Хаьа дара. Хьо валаваьллаш хилча, ахь хьоьгара ахча дӀаэца стаг, дӀадала стаг, хьуна каро меттиг йоцуш, механизмаш ю кхоьллина. Иштта цхьа механизм ян мегаш яц вай? Механизм ян мегаш ю. Мел чӀогӀа вай механизм яхь а, мел чӀогӀа вай оборудование, адам ца хьакхалуш автошкола хилахь а, мел чӀогӀа вай преподавательский состав хилахь а, оцу автошколе деша уьхуш курсанташ ца хуьлий, бераш ца хуьлий, цунах гӀуллакх дац. А уьш цига деша ихийтар тӀедожийнарш дай-наной ду. Церан шайн доьзалера хьадогӀуш ду ас. Цхьанна а берана праваш лаха цунна эца да аравагӀвац, хьекъал долуш ша къонах велахь ас. Ма вац. Сан хӀинца цхьа, может быть, оьрсашна а дай нескромно будет, соьга-м ца эцтина, ца яхтина, цхьанна кхеша хьо лаха а вахана тхан дас праваш. Соьга, суна чӀогӀа дика хууш правилаш яра, суна жима волуш дина машина, сил дукха аьлла, дукха машина чӀогӀа дукха а езара. Соьга иштта ваха а гӀой хьайн дешал, деша а деша, яхал хьайн праваш аьлла. Юьртана а ховш, со вевзачарна а хаа а ховш, ас деша а дешна хьаийцира праваш. Сан да шофёр а вара, всю жизнь болх беш вара шофер. Суна Ӏама меттиг яра, суна машена лело а хаьара, со автошколе воьдуш. Цига инструкторан цо суна хьахьоьхуш дерг дӀахьеххал ховш, знаниш яра сан, всё равно ас соьга сан дас дешийтира. Кхана лам цхьа хӀума хьох Ӏотталахь, юьхьӀаьржа хиг вац хьо нахана, дегаболам хиг бац хьох, цхьанхьа эцнера ас праваш. ХӀунда яц массо а ден-ненан кийрахь? Аз хила еза хӀинца массеран а ца хилча, цу тӀе ца деш, ца долийра хӀинца. Хьажал, Исмаил, хӀинца тухий дика шен къаркъа а молий, ара а волий, ну, меттиг Ӏоттало-кх, стаг вуьйш меттиг хуьлу. ТӀаккха кхана Ӏуьйранна ара а волий, о, хӀинца вай дика нах хьабало беза, эвлаяийн тӀаьхьенах нах бало беза, бевзаш болу нах хьалха баха беза, гӀуллакх дӀадерзо деза, олий, коьртах гали а долий, стаг дӀа а вуьгий, витийта бохуш хьийза. Мала а мел араваьлла волу стаг шен самукъадаккха ваьлла ма вуй? Ву. Ша зулам ду олий волуш хир вац и, шен самукъадаккха араваьлла ву. И ма-мел сознательно и зулам дина хилча, тӀаккха юха Ӏелам наха, хӀинца шу долчохь Ӏелам, динца долу хӀума шу доьзна долу дела бац. ТӀаккха шу оцу тӀе иштта зулам диний хууш хилча, цига доьлхий шу тӀаккха? Шу векалш а, хьалхабевлларш, цига баха хьакъ буй, цунах долу низам муха ду тахана динехь болчу наха хӀоттийнарг? Тахана ма, стаг машен тоьхна вийча, и стаг мах лакхара болу дела, тӀаккха цунна тахана вайн нохчийн Ӏадатехь хьадогӀуш долчу хӀуманца и стаг витийта нах арабовла хӀетте. Тахана ца бевлча, иза ца долу, хӀунда аьлча, тӀе машен тохарца цо и стаг верца а, тахана шарӀо хӀоттийна долу низам дуй, бусулба динца лелаш ма дуй вай, шарӀо хӀоттийна долу низамца, тӀаккха и стаг дуьхьал чӀиран вен ца кхачо эццехь. И бахьана долуша, тахана бусулба дин низамца араяьккхина вай комисси, араяьккхина йолу. Цундела и стаг витийта агӀонаш лелайо, амма оцу стагана догӀуш долу таӀзар дуй, иза хӀетте а хӀотто дезаш доцу. ХӀунда аьлча къаркъа мел араваьлла стаг бехказваккха ма ца гӀерта, и бехказваккха еш цхьа хӀума дац цигахь. Оцу стаге, цо ша Дала тӀе ма дайла иза, тӀе машен тоьхна вийна волу стаг шарӀо хӀоттийна болу мах буй, цунна догӀуш долу материальни агӀо ю цигахь латто езаш ерг. Масала, цо доьзал да вийнехь, оцу доьзална, оцу дас латтош хилла напакъа дуй, и ду оцу стагана тӀедугӀуш. ХӀинца масал далале лаьа суна Ӏарб пачхьалкхашкахь хуьлуш дерг дуй иза. ХӀунда аьлча исламский государство ю цигахь. ХӀинца Маккахь Дала, машен тӀетоьхнехь, масала, стаго, пешеходана тӀетоьхна-кх цо. ХӀара водитель бехке а волуш. Цо и тӀетоьхнехь, и велла волу стаг, цо шен доьзална латтош хилла напакъа дуй, и напакъа оцу водителна тӀехьарчош ду. ТӀехьарчош. ТӀехьарчош. Оцу стага ша велла дӀаваллалца, оцу ша вийна волу стага И авари хилар бахьана муха хиллехь? Да. И бехке водитель валахь. Бехке валахь. ХӀаъ, водитель бехке валахь. Оцу агӀора, оцу водитело, оцу веллачу стеган доьзал кхачам бан безаш бу-кх цо царна. ТӀаккха иза дика закон ду-кх. Иза дика закон ду, дика агӀо ю иза. Дуккха хьуна масал эца закон ду-кх. Лом-Ӏела, оцу некъахь лелаш берш тахана вай буьйцуш берш водительш бу. Некъахь, оцу некъан декъашхой машен хилла ма ца Ӏай, машен ю, гӀаш лелаш берш бу, буй? Бу. Лазош верг дукха хьолахь гӀаш лелаш верг хуьлу. ГӀаш лелаш болчара ма дохадо низам сих-сиха. ЧӀогӀа дохадо. ХӀинца вайнеха, дика ду вай гӀазкхийн маттахь дуьйцуш доцуша, вайнеха гӀиллакхехь ду-кх цхьа ламаст хӀоьттина, дӀахӀоьттина ду-кх тӀаьхьарчу хенахь. И цӀен светофор леттачул тӀаьхьа, миллиш цхьа хьуна деза совгӀат эцна вогӀуш волу стаг вуй, и санна ши куьг кисана а дуьллий, оцу машене цхьаьний агӀор дӀа а ца хьожуш, оцу пешеходный, оцу шен линии тӀехь ша велахь, шел веза стаго дуьнен тӀехь а ца хеташ, стаг дӀавоьдуш. Оцу пешеходаша дохадойту аьлла хета суна низам. Цу хьокъехь, хӀун боху законо, хӀун боху шун ведомствоно? Делахь, я уьш массо а хенахь бакъ бу бахьаш? Ца боху. Массо а хенахь бакъ муха хуьлу уьш, церан шайн ларо цара еш йолу бакъо цара ларъеш ца хилча, оцу пешеходаша а. Ахь чӀогӀа нийса эли, оцу пешеходашна моьтту мел йолчу аваришкахь водитель бехке ву, таӀзар оцу водителан дар ду. Пешеходана тӀетохар дар дац, бакъ дац иза. Нагахь санна пешеход бехке а волуш, цӀеххьана вахана иза машена бух эккха-кх. Водитель оцу пешеходана тӀе ца тоха, резко я тормоз тоха езаш хуьлу цуьнан, я машен изменить резко направление движения я езаш хуьлу. Цхьана дӀатоха езаш. ТӀаккха керах йолу цуьнан машен. Керах а йолий, яха а йоьдий машен, я дехьа шайн бехк гуьнахь доцучу некъа тӀе, тротуар тӀе лаьтташ болу пешеходаш хьош цо, я пенах кхета и машен, я бӀогӀамах кхета, я лаьтташ йолчу машенах кхета, а болу бохам, а цунна аварийная обстановка создать йина волу пешеход вуй, цо в уголовном порядке ответить дан дезаш ду. И санна масалш хиллий вай? И санна масалш хилла меттиг ю вай, цхьаъ, шиъ, да. Иштта оха аз нахана а хӀуманаш дӀадуьйцуш еш мероприятеш ю, квартал цкъа проводить еш, «Внимание, пешеход» олий. Сецош болчу пешеходашка хеттича, шуна хаьий, яра случай такой, авария хилахь, шу бехке долуш, шу машен такха еза ю шу? Шух аз машен хьакха ца лахь а, ну, цӀеххьана аша водитель вохавахь, растеряться дайтахь цуьнга, цо цхьа зулам дахь, баьхьана аша дахь, аша такха еза, машен такха еза, цо лазийна волу саг лечить веш, цунна дарба дойуш, дойуш долу дуьненан дахаран меттахӀотто деза аша. Даиман цӀена насла а хила деза шу, тӀаьхьара таӀӀан чу бохка а беза шу. 264-я статья Уголовного кодекса касается и вас тоже аьлла. ДӀааьлча, хьажахь, тхуна ца хаьара олуш берш бу кхуза вай гӀалихе. Ас хаа йиш йолушехь, хаа дезаш долушехь шайна, хӀунда аьлча новкъа арабовлуш болчу нахана элементарный хӀуманаш дуй, цхьа простой хӀуманаш хаа деза цара, Ӏамо деза. Шайна ца хаахь, хуучуьнга хатта деза. Хатта деза. И на красный свет дехьа-сехьа йолуш хила. Особенно вайн республике, вайн гӀиллакхашший, вайн зударшца болуш болу лараммий, уьш тхоьца чӀогӀа хала ду тхуна боьрш нах буй, инспекторш. Ас санна йолу пешеход мероприяти оха провести ечу хенахь, тхайца болх беш болу зударш арабоху оха, оцу зударшца къамел дайта, офицераш. ХӀунда аьлча тхуна бехке ма бу зударш. ХӀунда аьлча дӀасацийна йолу нарушительница юй, на красный сигнал светофор дехьа хӀунда йолу хьо аьлла сацийча, зудчо олу, хьажахь, йогӀуш машен ма яцара аьлла. Ой, машен ма яц вай хьо юьйцуш ерг. Хьуна йогуш красный ю, дехьа яла йиш яц аьлла. Цуьнца ахь гойтуш дерг саца а сецна, зелёный латталц хьо накъа тӀе саца а сецна, оцу тротуаре лаьтташ хилча, ахь хьайга гойтуш дерг хьайн гӀиллакх ду, хьайн лерам бу. Ломал, а чӀогӀа нийса эли, гӀиллакх ду, хьажал, суна хӀун хетий, и светофор летта елахь, иза пачхьалкхан знак ю, леттаг ю. Ю. Оцу пачхьалкхан цӀарах, оцу пачхьалкхо хӀоттийна некъан низам ду и. Законо тӀе а эцна хӀоттийна. Оцу пачхьалкхаца хьайн болуш болу ларам гайта дезаш ву кху меттигахь. И бацахь дӀагӀур ву хьо, меллаша дехьа а ваьлла. Бакъ ду кхуза. Бацахь дӀагӀур ву. Ломал, хӀинца и зуламаш хӀума хилара, вай юха дуьйцучу хенахь суна юха калла даккха лаьа, хӀинца тӀаьхьарчу хенахь, и дика тӀедиллар дина дӀадолийна ду иза, и машен тӀехуучун доьхкарчий дӀатасар. Со чӀогӀа воккхаве оцу хӀуманах, и доьхка дӀатаса болабелла вай нах. Болабелла. Иза цхьа положительный динамика ю оцу тӀехь. Доьхка дӀа ца тосуш стаг, вай ма ца гӀерта, массо а водитель молуш ву ала ца гӀерта, массо а хьераваьлла ала ца гӀерта, дера бу, оьзданаш ма бу, диканаш ма бу, уьш дукхах ма бу. Делахь бу. Царна Дела реза хила ала ма лаьа. Ахьа иштта корта ластийча, куьг ластийча, дехьа валийтахьа со, сехьа валийтахьа со аьлча, хьо дехьа волуьйтуш берш ма бу. Бу. Хьуна охьа а бисина, хьо сецалаьцча велахь, хьуна хӀун оьшу аьлла тӀе а баьхкина, хьан гӀуллакхе хьовсуш берш ма бу. Делахь а цхьа кӀезиг болчара и хӀума талхош меттиг йогӀу, тахана хӀинца вай авариш уьш юьйцучу хенахь, массо а районашкахь цхьатера ма дац и хьелаш. Лах хилла, дуккха а лах хилла, алхьамдулиллахӀ, Дела реза хила, хӀара низам чӀагӀдинчу вай паччахьна а, оцу оперативный штабехь болх беш долчу шуна массарна а, хӀинца районашкахь кхузахь алсам ю, хӀокхахь кӀезиг ю аьлла авариш хӀумаш билгалъяккха. ХӀокхахь уггар вон хӀо районехь ю, уггар дика хӀо районехь ду аьлла хьал къасто йиш йолуш дуй вай тахана? Дала дукха, Дала мукъалахь, яра, ахьа ма-боххуре тоьхна яра мероприяти йолуш, паччахьан яра терахьаш дуй, ас дийцина долу терахьаш. Авариш, оцу аваришкахь кхелхина нах, оцу аваришкахь лазийна нах, везан Дела, яра ма доккха хӀума ду. Вай цу дина цхьа хӀума ца дахь, ма баккхий сингаттамаш бу вай нахе керташкахь лаьтташ берш аьлла, паччахьо ала аьлла. Цо лично поручени елла, кхоьллина ю кхара ахь. Ахь ма-аллара, я штаб, временный штаб, по сегодняшний день месячник безопасности продолжается. Даш ю с 18 сентября. Вай къам дуй, цхьа иштта цхьа кхечу къамах цхьа хӀуманаш дукха тера дац-кх вай. Вай цхьа дика хӀума дуй, ас де аьлла, дӀааьлчи, цхьа ца теша-кх ас шега, бакъала а суна цхьа дика болх хилахьара бохуш лийш ву техьа яра инспектор ГАИ, яра кхечахь балха тӀе велахь, миччахь велахь, яра иштта де, яра иштта дика ду аьлла, хьаькамо кхеро гӀерташ ву техьа. Я со кхеро гӀерташ ву техьа, я хӀун ду техьа аьлла. Иштта цхьа да вуй, хӀусам да, доьзал да, цо аьлча санна вес юй, ас хуьлу-кх, дас аьлча чӀогӀа хуьлу-кх доьзаллехь хӀума. Иштта хуьлу-кх паччахьо аьлча кхуза. Вайн проблему с плёнками, мел долу хӀума паччахьо ма-эллине, гой хьуна мел хаза дӀахӀоьтту вай. Паччахьо элира-кх, эхь ма ду шуна. Правила, низам дуй, вай бусурбанаш а хилча. Ремень дӀатассар дезаш тӀедоьжна а хилча, некъан низамца. Ремень дӀа ца тассар эхь ма ду вайн. ДӀатассаш, ремень дӀатассаш. В первую очередь сотрудникаша а дӀатассаш аьлла, дӀатесичи, валлахӀи, хӀунца кӀезгам го, сотрудник полиции служебный машинаца велахь а, миллагӀа собственный машинаца велахь а, в форме, Ремень дӀататтош, со а ца волу, меттах ца волу, гӀиллакх дӀадоладелла вайна юкъе. Цхьа а хӀума деш дац, мел долу хӀума, цхьа а хӀума тергал ца до, массо а волийла ву, вай бахча вай нийса ма дац. Вай церан сий дан а деза дика лелачеран. Ахь нийса элира чӀогӀа, дика лелаш берш бан а бу вай, уьш дукхагӀа а бу аьлла, бан а бу. Дела реза хийла хьуна. Дела реза цу дикачарна а хийла. Амин. Дала мукъалахь, вай паччахьо бохуш дерг вайга дика хӀума дуйла. Ремень дӀа а тесна хьан вогӀуш хилчи, сразу цо гойтуш дерг шен гӀиллакх ду-кх. Дела ма правила хууш саг ву ала хета-кх, ремень дӀа а тесна вогӀуш хилчи. И показатель дика ю иза. Дела реза хийла, Дала мукъалахь, дикачу хӀуманна тӀедогӀу ду. Ламел, Дела реза хьуна хийла, Исмаил, хьуна Дела реза хийла. Суна массо а хенахь хӀинца вай дуьйцуш долу хаттар иштта некъа тӀехь Ӏоттало-кх вайн хӀора Ӏуьйранна, суьйранна, и стаг хьан вогӀуш, оцу машенан болар гичи, дагадогӀу хьуна, делахь, стаг ша чохь велахь, ша ламазехь велахь, ша маьждигехь велахь, ша стоьл тӀе хиъна хӀума кхоллуш велахь, машенан руль тӀехь велахь, массанхьа цхьатерра хилла-кх стеган гӀиллакх. И боларо гойтуш хилла оцу тӀехь вале. ДагадогӀу суна, шу шинна къамелехь дакъалацарна Дела реза хийла, доттагӀий, вай тахана юха а рогӀера программехь вай некъа тӀехь хуьлуш долу и аварех лаьцна хьехош, церан орам, и тема юкъара дӀа хӀун дича ер яра те, и лаха хӀун дича лур яра те бохуш, некъаш лоьхуш, вовшахкхетар хуьлу вай тӀаьхьарчу хенахь. Суна масех шо хьалха, дуккха а шераш хьалха аса автошколе, Лом-Ӏелас ша автошколехь дешна элира, аса а дешна иза автошколехь. Цигахь тхан преподаватело олуш дара-кх, нагахь санна Россехь цхьана меттехь лаьтташ цхьа хӀума доьхкуш хӀоттийна знак елахь, оцу знако бохург кхочушделаш. ХӀунда аьлча оцу меттехь цхьа хьалха цхьана хенахь цхьа зулам даьлча бен хӀоттош яц шуна олий. Дала иманехь нисдойла вай, Дала Ӏалашдойла вай некъахь лелаш верг, ца лелаш верг, вай махкахь мел вехаш верг. Вай программина леррина хан чекхъяла герга ю шуна хьовсарна, ладогӀарна. Дела реза хийла, Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла.